Prezidente Repúblika José Ramos Horta apoiu deklarasaun Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kona-ba halo remodelasaun ba membru governu dasia. Responsabilidade señora Ministra da Saúde, portantu, governu maka tenke haree ida-ne'e. Iha fulan ne'e nia laran tiha ona, mai husi inaugurasaun governu jullu to'o agora para governu foun ne'e estabelese an didi'ak, harii an, haree programa, korrije fallansu sira, buat ne'e. Ha'u rona krítika barak, preokupasaun barak kona-ba jestaun iha Hospital Nasionál Guido Valadares. I ha'u koñese, ha'u bá beibeik iha ne'ebá, bá vizita. I ha'u sei bá fila fali bá haree. I Primeiru-Ministru hatete ona, se ministériu ruma, ministru ruma la hatudu performance di'ak, tenke sai. Entaun tenke haree buat ne'e. Portantu, Ministériu Saúde i diretór ospitál sira. Signifika katak nesesáriu halo remodelasaun iha tempu sira hanesan ne'e, hodi nune'e bele rezolve problema sira. Bom, agora ne'e kompeténsia Primeiru-Ministru nian, Primeiru-Ministru iha esperiénsia, iha autoridade. Autoridade signifika ke nia iha forsa, forsa polítika, ema hotu apoia nia. Portantu, se Primeiru-Ministru haree tenke muda membru governu ruma, nia sei muda. I prezidente sei apoiu. Prezidente apoiu totál ba remodelasaun? Ha'u apoiu, não, ha'u apoiu asoens ne'ebé Primeiru-Ministru halo. Se Primeiru-Ministru hakarak halo remodelasaun, ne'e Primeiru-Ministru kompeténsia i prezidente apoia.